Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче спектакльсем кӑна мар, тӗнчери чи чаплӑ композиторсен хайлавӗсене те итлесе киленме пулать. Людвиг ван Бетховен ҫуралнӑранпа 250 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли уяв концерчӗ йӗркелерӗ. Нимӗҫ композиторӗн хайлавӗсем чӑвашра унччен те янранӑ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗн репертуарӗнче унӑн пилӗк симфонийӗ. Шӑпах вӗсем янрарӗҫ те Бетховенӑн «Асамлӑ нотӑсем» концертра. Пурӗ вара чаплӑ композитор тӑхӑр симфони ҫырнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра чӑваш капелли вӗсене пурне те куракан патне ҫитерес тӗллевлӗ.